sa rui betabeta. Na uto ni suiqu sa cevata buna mo kila. Mai ravi e yasaqu ka raragi au. Meu vakavulai mai na mosi qo senikau. Velavela na vula ni ko yali. A moce kau liliva e veiyakavi. Noqu dau lomani, bibi na mati, ko ni utoqu a lolova yani. A di matanisiga nomu cila e vu ni reki. Ia na yaloqu sa kavara noqu mareqeti. Ni ko tawa bau kaua se rai kivi mai. Noqu lewa kerea i sosoqo lesu tale mai. Velavela na vula ni ko yali. A moce kau liliva e veiyakavi. Noqu dau lomani, bibi na mati, ko ni utoqu a lolova yani. Ko ni utoqu a lolova yani. Ko ni utoqu a lolova yani. Viti FM na Botiboti kei Punjas, celebrating 19 years. Ia donu me keitou tomana na noda yaua ni Botiboti ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda. Veikidavaki tale tu ga yani vei ira tale na itokani era sa sema tale toka ga mai ena ivolamata se na Facebook page ni Viti FM ena gauna vinaka qo. Vakabula tiko yani qori vei Amy Saunders, bula vinaka mai Bundaberg, mai Queensland ena bogi vinaka nikua, vakakina vei Kalaveti Roko, dou bula vinaka na sema tale tu ga mai qori. Vei ira kece sara, me nanumi kina vei ira kece sara na gone ni Matailobau mai Naitasiri, vakabibi ga vei iratou na matavuvale na Siko na Tui Dali family qori ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka mataqali vei Navuda Loco, vakakina vei Tako Lote, bula nakua. Mai Nakaulevu, Nasasa mai Navua, vakakina vei Ana Seini Kataiwai, dou bula vinaka mai Vitogo, Vunatawa, Lautoka, Ana, Adi, o Nano kei Mere, dou bula vinaka na noqu tauvu ena bogi vinaka nikua. Vakakina vei Joey Ripote, dou bula vinaka mai Tutu, mai Taveuni. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena bogi nikua. Au veinanumi tale tu ga yani vei iratou na ilawalawa eratou sema tale tu ga mai qori, mai Davuilevu Farm Road qori. Vakabula tiko yani qori vei iratou na ilawalawa nei Parkson. Ei, Parkson, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena vuku ni soso qo na vakayacori toka qori. Vakakina vei Livai, vei Usa, vakakina vei Las. Ena vuku ni nomudou sema tale tu ga mai qori, dua toka ga na baby mix small buturaki ga vakayacori toka ga qori ena bogi nikua mai Davuilevu. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Au, ena vuku ni noda italanoa qo ni Botiboti ena bogi vinaka nikua, qo dua tu ga na gauna noda mai veidredrevaki tu kina, ni cava tu mai e dua na itavi ena loma ni dua na siga, mai vakamalumu tu ga, da vakayakavi oti, da dabe tu ke sega na gunu yaqona, eda dau vakasama tu so era dau lai wele nodra talevoni. Ia, eso era vakarorogo tale tu mai na bogi nikua, vakarorogo tu mai na retio, eso e vakarorogo tu mai na talevoni. Vakasaqara tu e dua na vanua me dau vakacegu vinaka kina vakasama ena vuku ni kena bau, da bau dredre. Baleta na dredre koto mai na yalo vinaka, koto tale ga mai na yalo marau, e. Ia, ena noda italanoa ena bogi vinaka nikua, dua na italanoa qo na me baleti iratou ga na noqu tauvu qori, mai Vanua Levu, vei kemudou na wekaqu mai Vanua Levu, bibi toka qo vei iratou na wekaqu qori mai Bua. Ena vuku ni dua na turaga mai Bua, ena nona toka ga mai na koro, teitei voli tu ga ena dua na gauna, ka sa ratou sasaga tiko vakaukauwa o ratou na luvena, Me bau dua na gauna me na bau gade mada mai na tamadratou, me ratou na bau mai volia mada vua e dua na nona talevoni me vaka ni dredre tiko na nodratou veitaratara vua ena nona tiko voli mai na koro. Me vaka ni gauna oqo sa taucoko sara tiko mai na network ena vuku ni talevoni veikauyaki. Sega ni dua e tu ena noda vanua ena gauna oqo. Vakabibi vei ira na cakacaka, vei ira na teitei, ena vuku ni kena sa tu wavoki tu qo vei keda na vuku ni noda talevoni veikauyaki. Eda raica tiko, vakadinadinataka tiko ena veisiga, e. Vuqa ra yadra ga mai era sa raica sara tu ga na nodra talevoni, siga levu, lai yakavi, suka na cakacaka. Ia, na turaga qo, na nodratou sasaga tiko qori na luvena, sa mani vakadonuya na turaga qo me sa gole mai, me ratou mai lolomataka vua. Ena Siga Tabu ga ni tamata sa qai oti qo, me ratou mai lolomataka vua na dua na nona talevoni. Ia na gauna e sa gole tiko mai kina na turaga qo, sa qai vakasamataka tiko mai o koya na nona igolegole tiko mai Bua me gole mai ki Suva. Qai vakasamataka tiko o koya ni o koya e dua na ka levu e tiko qo, ena nona ririkotaka tiko o koya na kena, nona se sega tiko mada ga ni kila o koya ni na gauna otioti ni talevoni e doki kina nona, na talevoni, o koya na button phone. Gauna ya se kila ga o koya na qo na qiri ga, na green, qo na naba ga, na dial-taki ni naba. Ia, ko na veimataqali talevoni era tu na gauna qo, vei ira na tu mai na koro, era dau gole tale mai me ra dau mai vulica, ke sega era dau davoca sara ga ena loma ni dua na macawa me ra rawa ni kila na icakacaka mada ga se vei na vanua era tu kina na yacadra kece ira na, me ra na qiriti. Ia, sa mani vavakasama tu na turaga qo, sa vakairere tale o koya, ia sa bera, sa vodo tu i waqa, sa gole mai ki Suva. Nodratou sa mai volia na nona talevoni na luvena. Sa qai dua tu na ririko levu na nona saga tu o koya me kakua ni tukuna vakadua vei iratou na luvena ni o koya mada ga vakataki koya se sega tiko ni kila na vakayagataka na talevoni veikauyaki era sa tu vei keda ena gauna oqo. Sa vavakasama tiko na turaga oqo, okay. E, au meu na kua sara ga ni donumaka vakalailai kevaka ena mani dua ena qiri tiko mai. Nona contacts, sega sara ga ni bau dua mada ga se biu ga kina nodratou naba ga na luvena. Ia na kena biu ga na ratou tara ga na luvena qori na nona naba. Oti ga sa dua na siga se dabe toka ga o koya se veivaqito ratou ga ko nona talevoni. Kidacala o koya ni sa taqiri na nona talevoni, na levu ni nona kidacala. Sa vakaraica tu ga vakadua ko na talevoni. Qo na nodratou qiri tu ga mai na customer care service ni Vodafone, na nodratou vosa vavalagi mai. E dau liu sara ga mai na nodra sa vakabula ga mai. Me ra vakaraitaka tu ga mai vei koya na nona sagai me rawa ni dolava tale na nona account ni M-PAiSA. Ko nona sasaga tu ga na nona sa vakaraica tu ko na talevoni sa taqiri, taqiri, taqiri. Sa dede sa mani dei na yalona sa mani tara cake ga na nona talevoni. Sa raica o koya, raica o koya na green, sa mani taba ga o koya na green. Nona hello ga yani o koya sa tekivu, sa veislangtaka sara ga yani o koya nona hello me vaka ni ra dabe tale tu ga. E vuqa tale ga se o ratou na lewe ni vuvale ka ratou vakaraici koya tu mai, nona sa tara cake na matai ni qiri ena nona talevoni. Ena nona tara cake ga na nona talevoni na turaga qo, sa va hello. Hello. Nona va hello ga qo, qai va hello tu ni turaga ni Bua. O sa vosa sara mai, va hello tale ga mai na turaga mai Senadua, o koya vosa mai. Ena nona vosa ga yani, a sa sauma tale ga yani o koya, "Who you wanna speaking from?" Oya na noda italanoa lasa vei keda ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas celebrating 90 years, ena vuku ni nona veitokoni vei keda ena vuku ni noda iyau oqo ni rogo italanoa lasa. Viti FM na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Ia dou sa nanumi tale tu ga yani kina vei kemuni kece na itokani ni sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka oqo ena vuku ni noda porokaramu ni na Botiboti kei Punjas celebrating 90 years. O ni sa nanumi tale ga yani kina na dau ni veiqaravi ena Punjas ena vuku ni nomuni veitokoni tiko mai ena bogi edaidai. Vei kemudou ga na wekaqu mai Bua. Nanuma tiko, dou tukuna ga ratou na seni dau na delai dokidoki, keitou dau tukia tale ga mai lomai, e. Vei kemudou ni lalawa qori mai na Farm Road qori mai Davuilevu vei Parkson, vei Livai kei Las, kei na qo me nomuni. Ia ni bula vinaka tale mai na turaga na marama, ni sema tale toka mai qo ena vuku ni noda live ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni noda program qo ni Botiboti ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko ga ni qori vei Amy Saunders, bula vinaka mai Bundaberg, mai Queensland, vakakina vei Kalaveti Roko, dou bula vinaka. Ni mai kina vei keda sara gone ni Matailobau, na iTasiri, vakabibi ga vei iratou na matavuvale na Siko na Tui Dali, e. Na Vuda Loco, dou bula vinaka mataqali, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Tako Lote, bula Nakua, mai Nakaulevu, mai Nasasa, Navua. Bula vinaka na Seni Tau, bula vinaka mai Vitogo, Vunatawa, Lautoka, vakabula tiko ga vei Ani, vei Ana, vei Ana, o Adi, e Nano, vata kei Mere. Joey Ripoti, dou bula vinaka mai Tutu, mai Taveuni. Yo, brother Lui, ei, Tau, bula, bula, bula vinaka. Na Vuda Loco, bula vinaka, me kena ni maqani kina na MYF i Savusavu, taoni Savusavu, e. Vakanuinui vinaka yani vei kemudou. Ei, Bai ni Valu Kei, bula vinaka mataqali, sema toka mai Marine City, me kena ni mitula mai na sere na squad 3430. Vei Rifo, Bobo, Dels, o Bis, o Wais, o Ju, o Soms, o Lex, vakakina vei Jack, e. Isa, vinaka vakalevu mataqali na sema tale toka mai na bogi nikua. Sesoni Dre, bula vinaka mai Tau. Joey Ripote, nanuma na matavuvale nei Raguele, Lagivou, Lomaloma, Seaqaqa, Macuata, Joana Ripote, ena loloma tu yani, e. Di Vani, Rina Sau, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai, Dikeva, Tiva Sovau, bula vinaka, vei nanumi tu ga na sere vei na Tiva, na matavuvale na Tiva, Rabaraba i Naboutini, Burenitu, Serua, Nadi, Igiladi kei Australia. Cava Apenisa, dou bula vinaka. Cava Apenisa, bula vinaka, naita, me qai nanumi tu ga yani kina qori, na koro o Drue kei Navuatu, Sanima Kadavu. Vei nanumi tu ga yani qo Mohaka, na veibulabula vulavula mai Niusiladi. Ia na Saini Kataiwai, isa Tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai Vitogo, Vunatawa, mai Lautoka, au sa vakabula oti tale toka yani vei kemudou, vei Ana, o Nano, vakakina vei Mere kei Qoli, e. Tamai Junior, dou bula vinaka, bula vinaka, bula Nakua, isa. Qo e na koro Nabukaluka mai Naitasiri, qo no e Sydney, e. E vakanuinui vinaka yani vei kemuni Tamai Junior. Vakabula tale toka yani qori vei Samuela Voliti Koro, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori vei ira kece na lewe ni koro e Nabukelevu, ira mai Kadavu, vakabibi ga noqu o Lusiene, Luse Siganisucu, kei na turaga na tamaqu o Kini Saula kei Elisapeci Waqa ni Tavu. Keitou sa nanumi tale tu ga yani ena wasi ni gauna oqo. E Sala Kalokalo Ciri, bula vinaka Tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kepu mai Rata, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei iratou na draiva ni Tekirisi, Joeli, Jaoji, Juta, Takoli, Tau, Api kei noqu. Vakabibi ga vei yadra bogi ko Neidi, e. E Filomena Vulinai, dou bula vinaka. Mai Albert Park Apartments ena bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tale vei kemudou na vuku ni veiqaravi. Isa, vinaka vakalevu na dou maroroi ira tu na dou gade ni kere. Tuni ena Dimo, Naivalu Levu, dou bula vinaka. Mai Toga, ena nomudou soqo na Toga qori, o Netale, Togatapu, e. Vakanuinui vinaka yani vei kemudou Tuni. Ioani mai Qereqere, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina i Vuna, Taveuni qo ga Western, e. Wini Lesi, dou bula vinaka, vakarorogo tiko ga mai Nauru ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Lesi. Mosese Raiole, dou bula vinaka, Texas, mai Texas. Me qai nanumi ga yani kina vei iratou na taika ni OFD Kenny, o Maiden, vakakina vei Zogin Agu, Nestora, Simeli, Saulekaleka, Epineri, Tunaka, Joji Vuavakaloloma, o Knox Vasu, vakabibi ga vei Wex, Nemani, Tabuakara, ratou soqo na tu ga qori ena Bay City mai Colorado, e. Sevanaia Tavuto, dou bula vinaka, soqo na tu ga vei nanumi tiko vei kemudou na soqo na tu ga qori. Ena Dogo e Sana ko Macuata, vei Viliame Nabakera, o Nikil Torres, o Matagia, vakakina Josefa Ravutugaga. Vakabibi ga vei Sevanaia Tavuto mai Nakorotubu mai Ra. Tinai Tubula, dou bula vinaka, me qai nanumi tu yani kina qori Grace Road, Nadi Farm, naba 2, o vei Una, o Mere kei Bosolevu Lusiana. Vakabibi ga vei Bu Chili kei Bu Tomata. Sa yawa sara ga ratou na veinanumi. Sala Kalokalo Ciri, dou bula vinaka Tau. Vakanuinui vinaka tu ga yani vei kemuni. Who you speaking from? Isa, bula re, bula re. Isa, bula vinaka Tau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, e. Joey Ripote, dou bula vinaka, me qai nanumi kina na nomudou ta qori, Waisea Brown, Laucala Island. O, dou veinanumi tu mai Tututu mai Taveuni, e. Veronica and Elijah Seavula. Bula vinaka, bula vinaka, mai Waila mai Nausori, e. Noa Wilma Nawaqarua, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka vei iratou na staff ni NZCO, ANZ, ANZ. ANZCO, Mid Canterbury, Eratou yadra bogi tiko ga qori, Ashburton mai Niusiladi. Lau tu, Tex, bula vinaka. Loloma tu ga yani vei iratou na Maku Brothers qo ga mai Uduya Totoya. Ena bogi vinaka edaidai, e. Vakavinavinaka tu yani vei kemudou ena vuku ni nomudou sema tale toka ga mai qori. Samuela Voliti Koro, dou bula vinaka. Isa, vinaka vakalevu na veiqaravi, kalougata tiko na veiqaravi, isa. Vinaka vakalevu, kemuni. Egi Mataitoga, isa, me qai nanumi tiko yani kina vei iratou na kuro tiko ga mai qori mai Lepanoni, Deubo, Aliti, Sera, Jeli, Ilai Koro kei Saula. Saeli Naivoce, na sere me qai nanumi ga yani kina na Kelo Treasure Island and Spa. Qo ga, Saeli, Kalo, e. Vakanuinui vinaka yani vei kemudou. Vadaumeke, dou bula vinaka, ni bula vinaka, me nanumi yani kina na loma ni koro kece sara mai Vuisiga, Naitasiri, vakarorogo tiko ga yani e Sukanaivalu Road mai Nabua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, Vadaumeke, ena bogi vinaka nikua, ena nomuni sema toka mai qori mai Mid Road, e. Au vakabula tale tu ga yani qori, vei Kaci ga Rakula, dou bula vinaka, me nanumi yani kina Soseqo na mai vei Saru, Ba, o Saimone, vata kei nona yaca o Seru, veinanumi tu ga yani, e. Ema Waqa Vakatoga, dou bula vinaka, me nanumi yani vei ira lewe ni tabacakacaka ko Soritani, Viro, nodratou vakarau tu ga ena veimadrai ena macawa ka lako mai, ka nanumi tale ga kina na manidia ni madrai. O Radini Talatala, Debaleimua kei Caroline, e. Lagilagi Ralago, bula vinaka. Lagilagi Ralago, bula vinaka, me nanumi yani kina vei iratou mai Nodamu, Labasa, o Samu, Tudravu, Susi kei Liti, kei iratou na gone. Imi Senivutu, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei ratou na boy, se qai suka mai na tereni qo, Australia. Vinaka vakalevu Imi, ena bogi nikua. Junior Masikau Mateo, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Filipe Domonibitu mai Rotuma mai Niusiladi. Lo Tex, me qai nanumi ga yani kina vei ex-con, davo tu qo mai na college. Joey Ripote, nanumi kina lewe ni koro e Dawara, Wailevu West, Cakaudrove. Vakabibi ga vei Kolini Joana Ripote, e Tutu Taveuni, sa loloma tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Mai cava tale toka ga kina noda program qo ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni. Qai namaka tale tu mai na program qo ena yakavi ni Vakaraubuka.